Israel a, Betoch Sha'ar Avelei Zion na. Zion lunghempi ho jouse toh, Pathen in lungmon na, abon in amaho pe soh kei hen lang, eiho jong ihiuva, Pathen in koi jouse lungmon na hin peu hen lang, ajeh chu ipi ham iti le, khang hi akhi suh toh kilhon a, khang miten asei u chu, dor khalash, ipi ti ta, a dor khalash toh kilhon a chu, hahsatna pa jong hi athuh dan kei lou ahi tiu chu. Masechet Shabbat a, chu ipi kijeh ham itile, Hananiah ben Hizkiah ben Garon, ama in a chun ana kisutu uvin, Beit Shammai toh Beit Hillel student seijui ho chun ana kisutu uvin, chuni khoa chun ana kinel uve ti chu. Ijat ham khat, thil ijat ham khat ahin ana kinel uvin, ana kinelna ho, atamjo a chun, ipi ham itile, atamjo chu Beit Shammai seijui ho chu ahi jeh uvin chun, ana jou uve ti chu. Beit Hillel ho chu alhangpi a, aseijui ho chu ana jou uve ti chu. Ahet diu chu Beit Hillel, koi ham Beit Hillel chu. Na, Hillel seijui ho, Hillel nungjui ho. Alhangpi a halakha koi nungjui a che ham itile, halakha chu Hillel nungjui a che ahi ti chu. Hillel nungjui a che ahile, chuni khoa chu ipi ti tam itile, het diu chu, Hillel nungjui a halakha che lou chu. Koi nungjui a halakha che ham chuni khoa chu, Shammai seijui ho nungjui a che ahi. Ajeh chu ipi ham itile, chupet laitah chu, ana kinel nikho uva chu, chi chungchang thu, thil tamtah chungchang thu ana sei uva, akihouna uva chu koi ana tamjo uvem itile, Shammai nungjui ho ana tamjui, seijui ho ana tamjo jeh a chu, Shammai nungjui a che akihouna sese u chu, atamjo chu che ahi tiu chu. Beit Hillel seijui ho, Hillel seijui ho thu anoppi u chu ijat ham aum nai, hijongle atamjo chu Beit Shammai ana hi jeh un chun na. Chujeh chun amaho nungjui a halakha kichepi aum e ti chu, chu Masechet Shabbat a kijih a. Het diu chu lai mun a chu sei chu ipi ham itile, tua abul a kahin sei pa chu. I dor u, i khang pa hi akhi lhah toh kilhon a, eihon jong thil hi a value dan pa hi het jou talou chu. Chupa chu kahin sei nom jeh a chu kahin sei hin tin. Ajeh chu, chulai mun a chu sei uva, amaho phat lai a chu, ipi ti tam itile, amaho hin Megillat Setarim ana koi uve ti chu. Chuchu ipi Megillah ham itile Megillat, chulai mun a chu Pathen in genthei hahsat athuh uva, athuhna jouse uva kona ahin huhdoh. Chu nikho jouse chu, chu nikho jouse record abol uva, chu nikho jouse chu a record bol dungjui uva chu, amahon kipana hin, chu nikho chu aman jiu ahi ti chu. Kut banga aman jiu ahi ti chu. Chu chu asei uva, Rabban Shimon ben Gamliel hung ngaipi sem itile, hitia chu eihon jong ibol ding uva le, ibol thei lou diu ahi ti chu. Ipi jeh a ibol thei lou diu ham itile, nikho atamjo chu, ihet diu chu ipi ham itile, nes ichung uva lhung jing kei hi a ihetdoh lou ahi bou ahi ti chu. Hiti chun eihon kibol ding ding te lang hile, marbe ibol diu uva le, tamtah ibelap ding uva le, achaina le, Ein Sof hi ding ahi ti chu, akichaina umlou ding ahi ti chu. Nisim sea Pathen in eiho chunga thilpha ijat abol ham. Kikhol diu henlang hileng. Na, hoitah in kikhol diu hi, kikhol u tin hileng. Ipi ti atamjon imu diu chu, nisim sea Pathen in genthei hahsatna a kona, ihet lou vang uva in huhdoh chu. Ikihetdoh lou chu. Chu jouse jong chu, nan hup, nan simtha ding a le, isei tabang chet uva chu. Ani khupa chu na belap, nan belap, nan belap ding, achai ti umlou ding ahitai. Chujeh a chu ipi ham itile, Rabban Shimon ben Gamliel in asei chu. Bol lou ding ahi ti chu. Pathen in ichung uva thilpha tamtah abol in, ihet lou thu hin, ikhang upa, akhilha thu hin. Chujeh a chu ipi ti ta, chua bol ngai poi ti chu. Tulai a Hasidim ho banga Hilula jouse kipana na. Anei uva khenkhat ipi ham itile Hilula sea, ipi ham. Tachanun jong asei lou uva, chuti le, en ngol nikho jong le, kah le, en ane loi na. Tamtah um ta chu. Rav Ovadia Yosef in asei a. Hitia phat cheh a Hilula mang ho jong hi, abol khel u lentah um ahi ti chu. Phat tzadik jouse chu Hilula na man thei hilou chu. Tzadik ahi vang uva chu, tzadik level jong ajat jat um a, koi tabang chu Hilula kibol pi ham itile, Rabbi Shimon Bar Yochai, Rabbi Meir Baal Haness ho, kholou chu. Ahivang tzadik tulai khang a tzadik khat athi jongle, Hilula mo bolpi jing u na. Chu tabang chu hilou ding ahi ti chu. Enjoy sei pau chu ga jom leu hen. Rabban Shimon Gamliel thusei pa chu, Chachamim te hung uva, ipi toh tekah thei ham ati uva, asei chu, tahsa aphe, mi ahinglai tahsa khat chunga, tahsa chu ipi ham, maka, ipi ham, tipop anei a. Hiche ati pop chu athi tabang hi chu. Hichepa chu ipi ti tam tia le, ahing lai pa in ati pop a, thil kibol pa chu a feel lou tabang chet a chu na. Chutabang chet a chu, tulai a, i khang pau hi, i dol pau hi, khalas val, nim val tan, i chung uva Pathen abol jongle, i hetdoh lou ahitai ti chu. Hiche ipi toh tekah thei ham tia le, basar ki, tua Ismael a, Ismael ki chu sakin tabang hi ana, tia chu chemcha tabang hi a, chemcha ti, ipi tam, chia, tahsa aphe athi lai khat ki-at tabang ahi ti chu. Ahing pa chun atahsa aphe athi lai pa chu imacha feel lou ahi ti chu. Atahsa phe chu hing nalai hen lang le avun ti taute, avun pa chu hing nalai hen lang hile ahin toh kitoh a chu aman a feel ding ahi a. Ahin talou jeh a chu hetsa bang uva khenkhat hi tahsa paralyze um a na. A feel lou um chu, chu tabang chu. A feel lou lang chu at in lang ipi lang la chu a thuh lou um chu. Chutabang chet a chu eiho khang hi ahi ti chu. Rabban Shimon, Chachamim te hon, Masechet Shabbat a, i khang u hi nim val behseh ta, Pathen in i chung uva, thil mah kidang tamtah abol u hi, i feel jou tapouve ti chu. Khat khat in ki feel jou ding hen lang hile, nisimse a Pathen thangvahna i nei diu. I sei tabang chet uva chu, nisimse Yom Tov tabang hi ding ahi ti chu. Ta chu, Rabban Shimon Bar Yochai in asei chu. Tulai khang a i nei talou jeh uva chu, nisimse Yom Tov hi thei talou hin. Chujeh a chu, ipi ti tam tia le, Yom Tov i nei sunsun ho chu, hoitah a i kiventup uva, chuni kho a chu i kipah uva, chuti lou a chu adang ho a, ahithei chan a lehit ma'et kiti le, ahithei chan a, kipana ho i suhnem ding ahi tiu chu. Ahinai Misenichnas Adar Marbim Lashimcha, Adar ahung lut a kona kipana pa chu punsah ding kiti na hi jing jongle, i het diu chu, Beit Hamikdash kitun nailou pi a, akitun lou laisia, Tisha B'Av nikho le i kap tabang chet uva chu. Eiho khang a kitun lou a le, eiho khang a kisuse ahi tia kila a, i kap tabang chet uva chu, ka ngai tabang hi, ka ngai tabang chet hi a, na. Tabang chet a chu, eihon jong, tua, tu phat a hi. Atamjo a hi, i kigel uva, kipana chu aum, um ding hi chu hina chu jongle, ahithei chan a, i kipana pa i suhnem ding ahi ti chu. Chujeh a chu, Chachamim ten asei uva, tulai khang a jong, thil hoitah bol ding chu ipi ham tia le, ahithei chan a, nui kiti ho hi, eiho hi, nui ti le, ha bol thei pen u ahi jongle. Nui jong hi ha bol lou ding ahi ti chu. Ahivanga, ipi lam panga i sei u ham tia le, chuchu leiset thu a i sei thu ahi na. Alhagao thil a hi a le vang chu kipa thei, ti kha vang, Brit Mila um, Khatuna um, ti le, Khatuna i gache uva, i kipapi uva, i nui pau chu sin aum lou chu. Pathen in chuchu kipana pa chu dei kit chu. Itabang kipana deilou ham tia le, leiset thu a, sum a, sang song a ti le, nui heu heu a, le sei ta. Chu tabang chu hiting le, ahithei chan a kiven ngai chu. Chu a kona chu Chachamim ten asei uva, Gashmiut kilut a chi Gashmiut pa chun, eiho tahsa pa hi Gashmiut asu ahi ti chu. Gashmiut i lut chan a, leiset thil a i kipe lai chan uva, leiset thil i tahsa u asu chan a chu, leiset a i kivui teng le, leiset pa hin, i tahsa pa hi ada, te, i lhagao pa hi apotdoh teng le, hahsa sa ahi ti chu. Chujeh a chu ipi ti tam tia le, Chachamim ten asei uva, ahithei chan a, chu lam panga kipe lou ding, kipana chu ipi kipana hi ding ham tia le, Torah lang lhagao langa kipana hi ngai. Chuti lou a chu kipana pa chu ha umsah lou ding ahi ti chu. Chuti chun kisei a, i hetsah bang uva, tulai phat hi Sefirat HaOmer phat lai hi a, Omer phat lai sungse, hetsah bang uva, ani, ani a, amidot pa hi chom cheh chu. Tekah mang jani a chu ipi ham tia le, Gevura sheba Gevura hi chu. Hetsah bang uva, Sefirot um a, Sefirot ho chu 10 um a na, Kabbalah dungjui a. Sefirot ho chu 10 um a, Keter, Chokhmah, Bina, Da'at, Chesed, Gevura, Tiferet, Netzach, Hod, Yesod, Malchut, pipi na. Hetsah bang uva. Tulai tah hi tu ni sagi tokah chan a chu, Omer ni sagi tokah chan a chu, hetsah bang uva, Chesed hi chu. Aphalang, khotona hi chu. Tua hi ipi hung kipan tam tia le, Gevura kipan chu. Chi Gevura hung kipat hi, hetsah bang uva, ipi ham Gevura pa chu. Gevura iti teng le hetsah bang uva, leiset jani a jong chu loipan asei ding tai a. Pathen in leiset ahin sem a chu ipi ti tam tia le, khenkhat in asei uva le, Pathen in Midat Hadin pa amanchah a ahin sem ahi tiu chu. Bereshit bara Elokim et hashamayim ve'et ha'aretz na. Elokim atia le ipi ham Midat Hadin pa kisei khotona hilou, khotah a thu kitanna pa dungjui a Pathen asem got hi a, mihem ho ding jou pouvinte tia Pathen amu jeh a chu, Pathen in Midat HaChesed pa chu ahin helkhom a, chujou a chu ahin sem pan ahi chu leiset pa chu. Huti lou leiset pa hi ding jou lou ding ahi tia asei uva. Chuti chun kitoh a, hutia le iti dan a Sefirat HaOmer in pat uva chu, lungdong um tah chu Gevura a kipan lou ham, Chesed a kipan kit ham. Hetsah bang leiset chu ahin sem a chu Pathen in, Chesed a pat lou chu, Gevurah a pat ahi ti. Ahivang khenkhat in girsa khat dang khat kamu dungjuia chu, Chesed a pat hin, Pathen Chesed khotona a pat ahin, hijongle khotona pa chu mihem in athuh jou lou diu ahi ti het jeh a chu, Pathen in ipi ti tam tia le, Gevurah pa manchah a, hita chu Gevurah pa in Chesed pa toh na, ahung kihel khom teng le, Chesed pa chun Gevurah pa chu mamtik kiti le, asuhlhum ahi ti chu. Chua kona chu Pathen in leiset ahin chip a le, leiset a mihem ho chun athuh thei pan u ahi ti chu. Hita chu khenkhat in asei uva, ABP chu en lang le, asei dan dungjui uva, khat hon asei ho ding chun panna nei uva, khat sei ho ding chun panna um ahi ti chu. Ajeh chu hetsa bang uva, Pathen in lai leiset a hi ipi jeh a ahin sol u ham tia le, Nechama de Kisufa kiti pa chu. Mihem leiset a hung pen masang sea chu ipi ti ta, chunglanga khu Pathen khotona a kona kivah ahi ti chu, alhagao pa na. Aman tohdoh anei lou, Pathen in khotona bouseh a, ama chu kivah ahi ti. Chu khotona a kona kivah lhagao chun, alunggel a, angai, ipi ham asei chu. Hitia hi free a kivah vah mai chu aman nop asa poi ti chu. Kiphatlamna dim ahi jeh a chu, aman jong Pathen koma thum a, kei tah in, gakitoh ing katin, kei tah in kalopa nenge ti chu. Hita chu nangin neivah sangin, na, kei tah in kilo ing katin, neng kate ti chu. Pathen in jong chu chu aphatcha a, asei tabang chet a chu, mihem chu lai leiset a ahin sol a, lai mun a eihon ineh diu pau ikitoh u bou chu. Atamjo hung uva ipi ham tile, laiya neh ding bouseh akhohsah uva, chunglanga neh ding pa akhohsah lou ta. Chupa chu apoimo pen hi chu. Mesilat Yesharim jong asei a, Musar lekhabu tamtah in asei chu ipi ham tile, mi atamjon neh ding poimo dan ahe uvin, ahivanga neh ding poimo dan ahet u ham tile, ahechet pouve ti chu. Ipi seina ham tile, neh ding poimo dan ahe uve ti pa chu. Leiset a ihung pen a kona hi, thil akineh lou a le kihing lou ahi. Naosen jong chu ahinna dinga, bakbuk nailou le, jat jat thil kinehsah tabang tah chu mihem jong chu ahinna dinga chu thil aneh ngai chu. Chuchu mi jousen kihe soh kei, nisim sea, igil, chomkhat ineh lou uva jongle igil kil uva, itahsa u lhasam jing na. Chuting le chun, ilunggel uva, ipi in gel uvam tile, thil neh ding pa chu in gel u chu. Chutabang chet a chu igel diu chu, chunglanga lhagao akile kit teng le, neh ding anei lou ding. Laiya itoh lou uva le, neh ding anei lou ding, chuting a chun gilkel tah a um teng le chun ipi ding ham. Rabbi Nachman in Sichot Haran a ipi asei a. Nunung teng le chu kasei sei jing. Nunung teng le, lhagao chu ahung konna mun a akile teng le, ipi tabang hi ding ham itile, lai leiset a sum ha hol a hol pa chun, chunglanga alhun teng, akile kit teng le, akipaman ding chu sum hi ding ahi ti chu. Mida keneged mida um ding ahi ti chu. Lai natoh dungjuia chu nakipe ding ahi ti chu. Lhagao langa hatoh ho chun lhagao lang thilpha mu diu. Leiset langa ha kipe ho chun leiset thilpha mu diu. Sum a dinga ha panga pang ho chun, chunglanga alhun teng ule, ipi mu diu ham tile sum amu diu ahi ti chu. Ahivang chuteng le chun akipana diu vem ti chu khol uvin lang hile chun, kipah lou hel diu ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham tile a currency pa chu hung kibang talou ding. Sum tamtah amu jongle, khanut a gache ding, agachoh got a le, chunglanga chu khanut um ding ham ti chu, tekahna sei thu ahi na. A khanut pa chu ipi ham tile khanut pa chu lhagao thil hi ding tah ahi bou e ti chu. Lhagao thil pa chu nangin nachohna dinga chu, chulai a hi Gaon Mivilna in ipi asei a. A Gaon Mivilna in, lai leiset toh chunglang leiset akikhehna pa hi mihem in hoitah in gel hen lang hile nisim sea lai leiset a hinkho dihtah aman ding ahi ti chu. Ipi seina ham, lai leiset a hi mi khat in mitzvah tzitzit akia jongle mitzvah asuhbulhit na. Acha chu lo phat sea alo thei a um chu. Ahivanga chunglang alhun teng le chun lo phat ahi talou jeh a chu. Chan chu lo kisan phat ahi ta chu. Tua hi lai leiset a hi lo a dinga natoh phat hi ana. Ahivang anatoh phat kichai ta, chunglang nalhun teng le chun. Anatoh phat kichai ta ding, imacha nalo be thei talou ding. Chuchu kagel a le kapohnat ahi chu, Gaon Mivilna in. Chujeh a chu ipi ti tam tile, asei chu, lai leiset a mihem hon mitzvah neocha khat khat a jong lo tamtah kimu thei ti heu hen lang hile, mitzvah jouse hi ibol nom diu ahi ti chu. Mitzvah ho bolna ikipeh diu ahi ti chu. Hechama kushta tiu le kilom a mun khat hechama va. Athusim pang chu Rav te hon asei sei jing u na. Thusim mefursam tah khat chu ipi ham tile kushta mun a um ho chu khatvei ipi ti tam tile, Atao tao uva le atzadik toh kilhon uva chu thudih ngen a chat u ahi jeh uva chu. Jou kiti mong mong a khu uva kisei kha lou ahi jeh a chu. Pathen ataonau hi khatvei asanpeh in, ipi ham ataona pa chu. Ataona pa chu asanpeh in, Pathen nadei dei u thum uvin. Nadei dei u thum uvin. Ti chu. Kahin peh diu nahi. Ti chu. Amahon jong, Pathen in ta chu seiphat a ipi thum uvem tia le. Kasopite ho, athi ho jouse lungset tah in, thoudoh in lang na. Hin kaidoh in lang, kimuto thah kit uving kate ti chu. Athum uva le Pathen jong, ipi sei a, beseder, kanoppi e ti chu. Chujeh a chu, mithi ho, nikho khat in ahung lai a, alhan uva, alhan mol uva, mithi jouse ahung kithoudoh uvin, a in lang ahin jon uve ti chu. Khate ho chun athum toh kilhon uva chu, asopite mel ho na, a inkote mel u amu uva chu, ha kipah uvin. Che nikho chu kipa gol nop, pi bolna mang ding ati uva le khate ho chu, akithoudoh, thi a kon a hung kithoudoh ho chun, anom pouve ti chu, ipi bol um tia le, nei suboi hih uvin. Mitzvah kabol thei pet uva, kakibol u chu, iti le kakile diu kihelou na, gangchal a kakibol doh lou uva le, mitzvah tam kabol thei chan uva kakibol be diu, phat pa mai atiu chu. Tabang chan a chu, eihon jong, ihet diu chu ipi ham tia le, Rabbi Nachman in asei a. Da um pen chu, mi khat athi jou a, a value kihe pan hi ahi ti chu. Tzadikim ho chu tabang ma chu hiu chu. Tabang chan chu eiho jong, ichi teng ule, chunglanga, ihung konna mun ikile teng ule, ipuhnat pen ding u chu, mitzvah kana bol be thei a, chini a chu. Ijat khat kana bol be thei ja kabol lou chu, da um ta mai ti diu chu. Chu jouse chu in le vet teng ule, in le gel teng ule. Chini khu chu, nikho hahsa pen hiding ahitai ti chu. Tua ikikhen niu hi ahah pen hilou chu. Atamjon agel dan uva ikikhen niu hi ahah pen dan a agel u hi a. Ahivanga, ahah pen chu nikho la, ahah pen chu sei uva. Thu kitan nikho, chunglanga thu kitan nikho chu ahi ti chu. Chini khu teng le chun, nadei bang tah a nakile thei talou ding. Nabol nom ho jong chu, nale bol thei talou ding, aphat kichai ding ahitai ti chu. Chujeh a chu tzadikim hon ipi bol uvem tia le, phat cheh a, iti mitzvah kabol be thei a, kipaman pa, akipaman chu seida taute, ajeh chu ipi ham tia le, tzadikim te hon, Pathen kin abol jouseu hi, amaho nopsahna ding hilou a, onek a ding hilou a, Pathen kin, Pathen lunglhaisahna dinga abol u ahi ti chu. Pathen lungholna abol u ahi ti chu. Pathen nachat ruach a dinga abol u ahi ti chu. Chuchu ibol thei teng leu bou, leiset a thil ho jouse hi, eihon apha la ngai lah thei pan diu chu. Thusim khat gasei be leu hen. Khatam Sofer phat laiya ipi ti tam tia le, a shamash pa hin nisim sea, a Rav pa dinga pung 1 pung 2 lah vel le hung jui a, cha ahung sempeh jui a, neh ding toh ahung koipeh jui a ti chu. A Rav pa hin nisim seh le hin, ahung koi pa chu, ipi bol am tia le, alah jui a, aneh jui a na. Kah kah teng le, aneh lam jong het jui lou ahi ti chu. Hiti chun, nisim seh tabanga, api, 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 api le. Khat pa hung hi, nikho khat hi ipi ti tam tia le ahin gel chu, alunggel a thil khat hung um chu. Rav pa hi kinehpeh jong le, ahet lou ding bou hi o. Lekha asim lunglut dan ho. Acha kidonpeh jong le het lou ding bou khu o ti chu. Kidon chaipeh jong le het lou ding bou khu o ti chu. A shamash pan ipi bol a, gache a, cha sempeh chu, a Rav pan adon masanga, a Rav pan lekha vet lai tah aman, acha sem chu ala, adon chai kei, ti chun akoipeh a ti chu. A Rav pan, lekha ahin sim chai a, cha adon got le, abei amu tai ti chu. Chuphat a chu aman, shamash pa koma chu, cha, kadon tang, kadon nailou, ti. Nadon ahitai, ti. Shamash pan. Nadon ta chu la, vetang, kichai ta chu la, ti. Chuphat a chu, Khatam Sofer in ipi sei a, kadon chai le kadon chai lou vang, kahepoi na. Ahivanga, kahet chu ipi ham tile, bracha kasei poi ti kahe ti chu. Apoimo pen chu ipi ham tile, ama dinga adon le adon lou pa chu hilou, bracha asei le asei lou pa chu hi chu. Pathen a dinga ipi kabol doh thei ham ti pa chu kin thupi pen. Hitia chu eihon Khatam Sofer banga igel thei teng le a Rav pan hi chu. Hitia chu hinkho dihtah iman thei diu ahi ti chu. Atamjon onek pa ideisah u ahi ti chu. Onek pa ideisah jiuva aikar pa imansah jiu ahitai ti chu. Chujeh a chu ipi ti tam tile kigel tha a, asei chu, Rav Shlomo Amar-in, Rabbi Meir Mazuz athi nia chu, Zecher Tzadik Livracha na. Athi nia chu asei u chu. Mi tamtah in, Chida, koi koi Rav, poskim tamtah in asei u chu. Thil hoitah bol ding khat chu ipi ham tia le, tzadikim ho athi nikho teng le khun, Kabbalah pa nei ding ti chu, Kabbalah ti chu, Kabbalat Shabbat hilou a na. I lunggel a, ipi ham mitzvah kakisan thei khat beh hi um am tia kikhol a, hichu i bol thei pen chu, bol got ding ahi ti chu. Hitia chu i bol a le, ama la sanga sang ahi ti chu. Tzadik pan jong nopsahna nei a, chuti lou a jong chu tzadik pa eima langa dinga pang ahi ti chu. Chujeh a chu ipi ham tia le, bol a in aphai ti uva. Hitia chu Rav pan jong, radio hoa jong, pon a phung soh kei uva na. Kabbalah kinei cheh ding ti chu. Chuti lou a jong chu, lekha tamtah kamu chu ipi ham tia le asei u chu. I sopi, i sanggam kihepoi, i nu, i pa kihepoi. Leiset a dalhah nikho teng u le, amaho zechut belap pi theina chu, mitzvah ho chu hi a, limud mishnayot ho, ahilou le, kaddish ho hung hi a. Chuti lou a jong chu eima kisem phatna, i man thei teng le, hichepa chu athupi pen ahitai ti chu. Tzadikim hon bon angaichat uva le, kol sheken milham ho chun angaichat thei diu ahi ti chu. Nang jeh a, nangma thi nikho a, mi khat kisem thahna anei thei a le, chulai chu nangma thi nikho chu, ama la pa le alen chu. Adop to chu, hichepa chun. Chuti lou a jong chu, hichepa jeh a chu, ipi ham tia le, i sei u chu, lhagao pan jong nop asah a, lhagao pa in jong khat pa dinga panpi thei ahi ti chu. Hiche bang uva, kasei, Gevurah chungchang pa chu na. Chachamim ten asei uva, tulai phat hi Sefira phat, i sei tabang chet uva chu, Amidot um a, tulai phat tah hile, Gevurah hitan tin. A Gevurah ti teng le thu akhou lai tah ahin tin. Akhouna chungchon a khou dihset hi chu. Chujeh a chu ipi ti tam tia le, asei chu, ipi bol thei uvem. Gevurah pa liham tik bol a dinga chu ipi bol thei uvem ti chu. Khat chu asei u chu, ahithei chan a, Gevurah pa liham tik bol a dinga, Achva, Ahava, Ahavat Am Israel, Ahavat Israel kiti pa chu, Baal Shem Tov in ana sei sei jing pa chu na. Hichepa chu khat le khat, tu phat lai hi, hapuna punsah dingin aphai tiu chu. I punsah lai chan uva phai ti chu. Holocaust kipat masanga chu, ipi ti tam tia le, Rabbi Menachem Mendel, Lubavitch pa hilou a na. Rabbi Menachem Mendel kiti tamtah um chu. Benedin kiti gam khat. Ama chulai mun a dinga chu Chief Rabbi pa ahi chu, Rabbi Menachem Mendel. Asei chu, Rav pan. Ka lunggel a, ka gel thei lou khat um e ti chu. Ipi ham iti le, iti dan a, Ramban in kum sang, ti tau, kum 1000 lang, kum 700, kum 800 lang ma ana sei pa chu, sot ana sei ta, eihon hichepa chu, ipi jeh a i jil doh lou ham ti ka puna e ti chu. Ipi seina ham iti le, Holocaust hung kipat ding kona chu na. Amaho gam a chu kipan hilou chu. A Germany gam a kon ol ol a hung kilu a, hita chu Poland lang ho, ipi ho an lu hi a na, hita chu an lah lou uva. Hita chu gal an jo jo uva, hita chu ajo hung chi chi hi a na. Chu dinmun a chu ipi ti tam asei chu Rav pan. Ka hethem lou chu ipi ham tia le, Germany te hon hita gam chom abol a chu, gam dang ana, eihon, i bil uva i ja u ahitai ti chu. Radio ham ipi ham a i ja u ahitai thil kibol. Israel, Yehudi khat chunga thil kibol ho chu i ja uvin, ei hivang imacha i bol pouve ti chu. I pu i pa teu, Yaakov ti tate. Yaakov Avinu, aman ipi ana bol a, Esau toh kisat tu dinga chu. Esau toh akimuto hon dinga chu ipi ti tam tia le, thil thum ana bol e ti chu. Hetsa bang uva. Na, ipi ham, Doron, abana Tefila, abana Milchama chu. Amasapen a, kipa thilpeh athot a, alunglhai lou a le, taona man a, taona jong Pathen koma athum a, tia chu akidoi lou a le, gal bol ding ti chu. Hichepa chu eihon ina jil doh pouve, Ramban in jong hita chu ana jih ahitan, hoilai mun hijongle, sakana umna mun a konin jam uvin ati chu. Ahithei chan a kivendoh in aphai ti chu. Hutia ana sei ta a le, ipi jeh a nisim seh a ahilou le, a parasha lhun seh le, chulai mun chu i lhun seh u le, kisim jing kei a, Ahivanga ipi jeh a Leka kiti le ikilah lou ham, kihilna na, ikilah lou ham ti chu. Chuchu kapuna ahi chu, Rambam in sot, Ramban in sot a kona, hiche chungchang thu hi amu ahitai ti. Ama chun Holocaust hung um ding chu gasei hih ve ta hijongle. Aman amu phah ding ti tahsan um e ti chu. Gaonei Hador, amaho tabang. Na, alet dan dan u chu. Ruach HaKodesh nei thei dinmun a um u chu. Amaho tabang chu ipi ti tam tia le, leiset khat a kona, mong khat a kona, mong khat chan amu lou diu chu tahsan um poi ti chu. Tia le, Perushim ajih uva jongle, ihet diu chu, a Perushim jih pau khu amaho phat a dinga bou kijih ahipoi ti het ngai ti chu. Gedolei Hador atamjon lekha ajih uva le, ihet diu chu, amaho phat a ding bou a kijih ahipoi ti het ngai ti chu. Atamjon ihet lou chu, eiho phat a dinga hung kijih hin, na, hiche ikihet thei lou chu. Hiche jeh a chu ipi ham tile Rav pan sei chu. Ramban in sot a kona ana jih ta, hiche dinmun a ahung um kha le igalmi teu hitia ahung kha, ahung hat kha le hithei chu na. Thil thum bol in apha in, hiche chu ijo lou a le kijam mang ding ahi tin na. Ahithei chu na hajam a jam ding ahi tin. Ina jam pouve ti chu. Leka kila pouve chu, Doron jong kithot lou, milkhama jong kibol, tefillah pa jong kinei lou. Germany a eihon Jerusalem iphu got uva, isah got uva, Jerusalem ihisah got uva, tia chu ina um den uva, chuti lou a jong Germany koma agam toh kinai a cheng ho, amaho chun Germany a Yehudi te ho chunga thilse akibol, ajah uva imacha abol lou na. Chu jouse chu kagel a le, Lekach pa chu ila pouve. Parasha isim sing bang uvin, imacha ijil pouve ti kamudoh e ti chu. Chujeh a chu kapohnat dehset. Ipi jeh a, ajeh chu tua aphat kipe lai tai chu. Jamdoh ding phat tua hi ahin umkhum u ahitan, agam u chu na. Aumkhum jou nunga hi chuchu kigeldoh pan chu kagel a le kapohnat ahi ti chu. Chutabang chet a chu ipi ti tam tile, eiho, ithi nikho teng ule, leiset idalhah nikho teng ule, ikisihna ding pen chu chung hi ti chu. Nisim sea parasha isim jing kei u, Musar lekhabu kisim jing kei, ahilou le, shiur sei ho, athu kingai jing, ahivanga, Lekach kihilna imacha kila lou. Chu jouse chu, eiho a dinga, ikisihna pen hung hi ding ahi ti chu. Chuchu Gevurah pa chu asei chu ipi ham tile, lehamtik bol a dinga, khat chu ipi ham tile, Ahavat Israel. Chulai pettah a chu, Holocaust lai a chun, khat le khat ana kigel u henlang, eiho hi, ipankhom lou uva, ikithutoh lou uva le, imangthai diu hin, igalmi ten, ichung uva tha anei diu ahi ti pa hi, hedoh u henlang hile, hiti chu ana suh lou ding ahi ti chu. Ana kitoh lou jeh uva, hiche chan chu um ahi ti chu. Kilungtohna ngai ahi ti chu. Chubang chet a chu Rabbi Akiva student te ho chu, alangkhat a Torah hengen hiu ahivanga, alet val behseh khat in khat thusei pa, ipi ham imacha gel behseh talou na. Chuchu hi chu. Chuteng le chun ipi ti tam tile, a Torah pa chu, amahon amipa avet u ahi a, Torah pa in veu henlang hile, a Torah hetna pa jal a chu ajao hen, aja thei diu ahi a, ahivanga, aboina chu a Torah dungjuia avet louva, amihem hina dungjuia avet teng ule, ama khu thulah lou ahibou e tiuva, hita chu akoi u ahi ti chu. David lengpa in bon Pirkei Avot asei a, Ahithofel a kon, na, asei chu. Thil khat meimei ajildoh a, na, Rebbe Rav tia asei chu. Torah hetna pa chu aja ahi bou chu. Atamjon chu chu inei thei lou jeh uva chu ipi ham tile, achaina le Torah pa hi bizui ibol jiu ahi, jana neilou tah a ibol jiu ahi ti chu. Chutabang chet a chu, laiya jong chu, Rabbi Akiva student te ho. Ahetna pau asang lheh vanga, ipi ti tam tile, a Torah ngailutna pau lhasam ahi ti chu. Mihem a kive tho ahi jeh a chu, koima lhing lou u ahi ti chu. Chujeh a chu mang u ahi ti chu. Chutabang chet a chu, eiho lah a jong hi, atamjo hi mihem a ikivet tho jui jeh uva chu, ama khu ijat bol jongle kana hi ve ta. Khatpa in jong hita chu asei, khatpa jong hita chu kigel. Kei ipi kahi jong katahsa, Moshe Rabbeinu Pathen in Egypt a, kamite gahuhdoh in ati. Ama ipi asei a, Pathen kei kamnal kahipoi na. Kavet pe ti chu. Thusei thim mi kahipoi, ipi ipi asei chu. Chu jouse chu atahsa a kive chu. Pathen in ipi vet a, alhagao langa vet chu. Alhagao langa ipi hina nanei am. Mite ngailut anei chu. Sot a kona Egypt a hung jamdoh ma amu ahitai ti chu Pathen in. Hilai Egypt mipa tha kona chu. Asopite ho kibol gim genthei pa chu aven, Apun alheh in, chujeh a chu Egypt pa chu atha kha ahi na. Hiche amite ngailutna nei kiti pa chu, koima dang in aneilou ahi ti chu. Chupet laitah dinga chu. Aneina avang uva ti taute. Aneina ve tau hijongle, anei vang uva, Moshe Rabbeinu chan geiya, mi that ngam chan geiya chu pang theilou, pang joulou ahi jeh a chu Pathen in, koiya dinga, Am Israel te huhdoh ding chu raui kilom ham itia le, koiya dinga, Moshe Rabbeinu a dinga bou kilom ahi ti chu. Hichea pang thei ding ding bou a chu, ama dinga bouseh a chu kilom ahi ti chu. Atamjon hichepa chu anei theilou jeh uva chu, Geula pa jong hi gamla ahi ti chu. Chujeh a chu ipi ti tam tia le, asei chu, Gevura pa le hamtikna dinga chu. Khat chu, Ahavat Israel isei, abul, jua isei jing kit, Ahavat Israel pa nei ngai e ti chu. Haman HaRasha in ipi bol ham tia le, Haman migilou pa chun. Yehudi te ho chu, ipi jeh a avet thada ham. Ipi amitmona um a, ipi jeh a avet thada ham. Megillah in sim uva, ihetcha vang uva, ipi jeh ham itia le, aman Mordechai chu ama maiya bohkhup lou jeh ahi ti chu na. Hetcha vang uva. Ahivanga hiche jeh meimei a chu Yehudi te jouse tha ding alunggel, ipi ti mo nei jing thei ham ti chu. Chachamim te hung uva, hiche sod ahipoi ti chu. Secret ahipoi ti chu. Thuguh ahipoi ti chu. Ipi ham itia le, ipi jeh a ama chun Yehudi te jouse suhmang thei dinga akoi ham itia le, Yehudi te kilungto lou amu ahi ti chu. Akilungto lou teng le amaho hi imacha hilou ding ahi ti het jeh a chu, ama pang ngam ahi ti chu. Igalmi te hon ikilungto lou amu laise uva amahon jong gal abol ngam u chu. Hiche hi heilai khang hijongle, akhang khang a, iti khang hijongle um ahi tiu chu. Kilungtona um laise a, kicha u hi a, kilungtona umlou teng le, kicha lou ahi ti chu. Tabang chat a chu, tulai Sefirat HaOmer a hi, mi khat in, Tikkun HaMidot pa nei got ding, Rabbeinu Bachaya in, Chovot HaLevavot a sei tabang chat a chu. Neh diu chu, Pathen kiti chu, Yetzer nia kihou hin, Pathen in jong chu chu angaisah ten ahin. Ajeh chu, tua Bereshit a chu ipi kijih ham tile, Vayetzer, Yud nia kijih chu na. Yud khat pa chun ipi ham tile Yetzer HaTov pa vetsah a, Yud anina pa chun ipi Yetzer HaRa pa vetsah ti chu. Pathen ipi jeh a mihem chu Yud nia asem tile Yetzer HaTov toh Yetzer HaRa ipi jeh a asem tile ani gilkel a kana ahi. Poimo ahi ti chu. Chama Masechet Berachot jong asei a. Chulai kona chu hung uva Chachamim te hon. Yetzer HaRa pa tilou a jong mihem in midot inei jouse u hi, apha dan a igel pau jong chu ase thei hin, ase dan a igel pau jong chu apha thei ahi ti chu. Chu jouse chu khat in alhah dan in apoh ding ahi ti chu. Atahsa a ipi ti apoh ham tia kingai bou ahi ti chu. Ajeh chu insung minu in jong me bu kihepoi, an hun teng le het chu ipi ham tia le, chi ha kilhah val a le akha in, chi akilhah toh a le apha in, masala jong akilhah toh a le atui in, masala akilhah val a jong le tui lou na. Tabang chat a chu ipi ti ta, midot kiti chu peithei imacha umpoi, asepa jong peithei hipoi ti chu. Chovot HaLevavot a Rabbeinu Bachaya in ta chu sei chu. Sa'ar, Yud na langa, achaina langa, hiti chun ajih e tia, Sechel toh ikhat kihouna na. Lhuh toh ikhat kihouna ti chu. Ama, ipi ham, alungthim kihouna na. Asei chu. Leiset a thilse kiti hi um ham umlou ham. Hetcha bang uva, thilse umlou iti ding u le ahahsa e ti chu. Pathen in mihem ahung chonset a chu ipi ti ham tia le, Lapetach Chatat Rovetz ati keu hilou a. Chi, hilai a petach a chun, kotbul a chun ti taute. Chulai mun a chun, chonsetna in angah e ti chu na. Thilse pa chun aum jing e ti chu. Chu mihem ahung pen teng le Yetzer HaRa lut pai ahi ti. Chulai a kona chu ipi ti ham tia le, Pathen in Yetzer HaRa pa chu mihem sunga um ahitan, thilse gelna thei pa tha nei tan, Bechira Chofshi pa jong chu, na, ama kinga um ahitai ti chu, langkhat a hung um ahitai ti chu. Ipi chu en lang hile. Pathen in mihem te ahung chonset amu phat a, asei chu ipi ham tia le, avet a, mihem lunggel jong phat cheh a ase tabang ahitai ti chu. Rak ra kol hayom, alunggel u phat cheh a ase tabang ahitai ti chu. Ipi seina ham tia le, asei chu, laiya kona chu Chazal in, thil ase um tina hilou ham ti chu. Ra tia le ra kiti chu ipi ong, asi tina hilou ong. Hutia le ipi jeh a, asi umlou iti ding uva le ahithei poi ti chu, asi um e ti, alah ngai e ti chu. Tia le asi aum ta le langkhat a chu, Pathen asi asem ham, asi asem lou ham. Asei chu Ecclesiastes a Pathen a kona thilse ahung poi ti. Huti le koi a kona asi hung potdoh ham tia le, Pathen a kona le mihem a kona hile kilom ta chu. Ahivanga, mun dang khat a imu chu tile Pathen in asi jong asip a, apha jong asip. Ani gel a, asip ahi ti chu. Etz hada'at tov vara. Asi jong um a, apha jong um. Huti le, asi ho chu, asi ham iti le, kasei tabang chet a chu, najah dan in apoh ahi ti chu. Tabang chet a chu sei a, Chachamim te hon. Iyov lekhabu a ipi kijih ham tia le, Iyov in Pathen koma kiphinna anei a chu. Aloi te ho koma ipi asei ham tia le, mihem kiti chu, mihem kiti chu, nangin gunsa nasem ham ti chu. Gunsa nasem ahilou a le, ipi jeh a asi le apha um ham. Asi um a le, asi um tina hin. Mihem chu, rasha um a le, hichepa jong chu, rasha pa jong chu, aphat mo a le, nangin abul a kona rasha hi dinga nasem hinte ti chu. Tabang chet a chu, tzadik khat jong chu, abul a kona tzadik hi dinga nasem jeh a, tzadik hi bou, hi mei thei hinte ti chu. Thil jouse asi pa jong chu, ipi jeh a asi ham iti a le, nangin abul a kona nagong jeh hinte ti chu. Hutia le lai kona chu ipi a, ta chu Pathen koma kiphinna nei chu. Aloi te hon ipi ti donbut ham tia le, Iyov koma nasei khel e ti chu. Hita chun sei a le, mihem tahsanna pa nasuhchai ding ahi ti chu, nasuhset ding ahi ti chu. Ipi jeh ham iti a le nang nasei pa dungjui a chu che ding henlang hile, mi khat chu, Pathen in abul a kona tzadik dinga asem a le, tzadik ding. Tabang in, chonse khu jong le tzadik dinga kisem chu tzadik hi ding ahi tia, akoi diu. Rasha ding pa jong chu, tabang kisem pha khu jong le, kana lou ding. Hutia le kisem phat ngai poi tia rasha hi den diu ahi ti chu. Hitia chu, bechira chofshi umlou dan a gel uva, achaina le, chonsetna lhalut den diu ahi ti chu. Hita chu aloi te hon adonbut phat a chu, tamtah kihou uva na. Chua chu Chachamim te la sei uva. Ahithei chan a, Iyov pa khu isim teng le, Iyov lekhabu khu hetthem ngai ti chu. Ajeh thuguh tamtah um e ti chu. Thuguh kiti le mihem hinkho man di dan na. Tamtah um e ti chu. Chua chu, enjoy sei pau chu ga jom be le he. Midat HaGevurah pa chu isei tabang chet uva, leham asuhlhumna dinga chu, khat chu ipi ham tia le, isei tauva, Ahavat Israel, ahithei chan a, lungset khotona pa, khat le khat kineitu ding. Hita chu kinei thei teng le, Gevurah pa chu kisulhum ahi ti chu. Tilou a jong chu ipi ham tia le, hetsa bang uva, Tomer Devorah in ipi ti hilchet asei ham tia le, Gevurah pa hi, ipi vetsah ham tia le, numei ho vetsah ahi ti chu. Ajeh chu numei te ho ahilangpi a Gevurah lang ngen hiu. Zohar lekhabu a jong kisun a, tabang chet a chu, he diu chu, iti teng le, Gevurah pa hi leham ti kibol ham tia le, Gevurah pa chu, numei ho toh tekah hi tabang chet a chu, numei ho, na. Tia numei kiti chu bait hin tin, alangkhat bait kiti chu Shechina ahi chu. Chua chu, asei chu ipi ham tia le, Shechina pa, semphat tikkun bol ding ahi ti chu. Ipi ti tikkun abol ding ham tia le, a Gevurah pa chu, Shechina pa tikkun abol a le, Gevurah pa jong tikkun abol ahin. Ipi ti tikkun abol ding, na, Shechina pa chu. Asei uva, Tomer Devorah in, alampi chu tamtah um in, chuho lah a chu ijite ho, isei tabang chet a chu, Gevurah keneged a numei ho, ahi jeh a chu na. Numei te ho chu, chiphat lai a hi, ahithei chan a, alung u hol ding ahi ti chu. Gevurah hat lai tah le hin, numei te lung hol ding ahi ti chu. Ahithei chan a suhlunghang got lou ding ahi ti chu. Chiphat lai tah tilou a jong asei uva, ahithei chan a, phat tamjo a chu na. Iji ikipasah le, Shechina pa tikkun kibol ahi tiu chu. Ajeh iji teu hi Shechina pa vetsah ahi tiu va. Chujeh a chu ipi ti tam tia le, tulai phat tua kasei tabang chet a chu jani ham khat, jani a chu Gevurah sei ba Gevurah hi chu. Omer in sim teng le anoi a pa khu vet jui jui ngai hi ana. Chesed sei ba Gevurah um a, Gevurah sei ba Gevurah um a, Netzach sei ba Gevurah um a, Tiferet sei ba Gevurah um a, Yesod sei ba Gevurah um a, Gevurah dinga Yesod pa, Gevurah dinga Tiferet pa, tia kihom khen kit chu ani khu ni khu a, sagi pa na, Kihom khen kit chu. Jani a chu Gevurah sim Gevurah. Adin chunga din hi chu. Ahahsat lai ta hi chu. Langkhat a. Chu chu i vet teng le thil hong hi kiven di dan um hi chu. Aphat in jong apu na. Pathen in asei, Pathen chu nisimsin alunghang e kiti. Iti alunghang am, alangkhat a. Ve'el zo'em bechol yom kiti chu. Kasei khel le Tehillim hi ana. Pathen chu nisimsin alunghang e kiti chu. Tile nisimsin alunghang ham itia le. Isei tabang chu, ahinai alunghang e. Ahivanga alunghan pa chu brachot asei a, chomcha khat kah bou ahi ti chu. Rega kah bou ahi ti chu. Rega chu ijat ham ti an khu lou vana. Kale kiti kisei, kale, kiseina phat khat, second ijat khat bou ahi ti chu. Chua kona chu ipi kan sei nom ham tia le, Gevurah pa chu tikkun ibol theina diuva chu sei tabang khat chu ahile Ahavat Israel hitai a, anina pa chu ijiteu lunglhaisah ding. Ilunglhaisah teng le tikkun a Shekhinah pa chu um a, Shekhinah pa chu ihet sa bang uva, eiho galut ichi uva kona chu, ama jong galut chi ahitai chu, char a um den ahitai chu, hahsat a thuh jing ahitai ti chu. Eihon, ihin lepui theina ding u chu, alangkhat a, het sa bang uva, lhamon masat ngai ti chu. Ti kilhamon ham itia le, tikkun khat chot bol thei hon, tikkun khat chot bol ding. Ajeh tikkun khat chot pa hin, Pathen, Shekhinah pa kikapi ahitai chu. Eihon ikapi toh kilhonna Chachamim ten asei uva. Ikapi toh kilhonna Shekhinah in jong, Pathen umpina pa hung chun. Alangkhat a chu, Shekhinah chu, Pathen umpina anumei langa chi chu, ijong le. Asei chu. Ama jong chun nopsahna anei ahi ti chu. Hijing jong le het diu chu ipi ham tia le. Atikkun pa chu ikapi uva kichai lou ahi na. Ipi a kichai ding ham tia le sei chu, Am Israel te galut a kon ahung kile thei teng le bou. Chuteng le chun tikkun Shekhinah pa dihtah pa chu um ding ahi ti chu. Chupa chu ahung hi theina dinga chu ipi ti pan ilah diu ham itia le asei chu Rav pa in, ahithei chun a Torah iha sim u le bou. Ajeh chu, khang, tu khang pa hi, galut pa, tu khang a galut pa hi, ahung kichaina dinga chu, Moshe Rabbeinu amatah ahung dinga, amatah in hung huhdoh diu hi a, Or HaChaim asei tabang chan a chu, ama in koi tabang chu ahuhdoh ding ham itia le, asei chu Torah a kidih ho bou hung hi ding ahi ti chu. Hutia isei kit ding uva le, isei tabang chan uva chu. Gemara in adoh ta chu. Torah a kidih ho bou hi ding a le, khang Torah a kidih bou hi ding a le, eiho khang chu bevadai, bevadai hilou ding toh. Ajeh chu het sa bang uva. Parnasa tong mi jat um mong kikhul leu hen. Na, tam dan dan chu. Tile theilou ding dinmun a um chu. Tile eiho khang a chu hung lou ding a, kinep lou ding hitam. Langkhat a. Nisim sea chu Peter le Yeshua pa chu ngai kit hi chu. Hutia le. Alangkhat a, natong jou leu hen, asei chu. Rav Ovadia Yosef, poskim tamtah in asei uva. Natong jong leu hen, ahithei chan a, Torah sim ho, ikithopi uva le, tua Issachar toh Zevulun tabang chan a chu, Torah sim ho idop chan uva chu, Torah sim tam nga kila ding ahi ti chu. Chuchu jania, Pirkei Avot a kana vetna, Rabbi Hanina ben Akashia in ipi asei a, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. Pathen Israel te chu zakai hi ding a jo, adei jeh a chu ipi ti tam tia le, Pathen in mitzvot tamtah ape ati chu. Chuho jouse chu eiho kigimbolna ding hilou a, eiho vangphatna ding joh ahi ti chu. Atamjon, iti dan a chuchu eiho vangphatna hi ding ham, tin adong uvin. Ajeh chu tile mitzvot tamtah ahung kipe chu, alangkhat a bol jou lou hi bou chu la. Hijing jongle Am Israel te ho tha alet dan pa chu Chacham ten asei uva. Pathen in Yehudi khat lunggel pa chu aphat thilpha agel a le, Pathen abol tabang in asimpeh ati chu. Abol tabang in akisimpeh ati chu. Tia le, ita chu sei kit ding uva le, asei tabang chu. Torah jil thei hilou, jil thei lou ho jong chun, jil thei hi u le, na. Ajil thei lou ho jong chun, ahithei chan a, akigel uva. Torah, ti teng le kasim thei ding ham, akisim thei le, ti hi, alunggel uva, anei lai si uva Pathen in alahpeh ding dol a um chu. Ahivanga chong chu, akikansalna ding khat um e tiu chu. Ipi ham tile Torah sei, Torah thu sei ho ahilou le, Torah jil ho, seisetna nei ho chu, tabang in alungthim u pha hen lang, kei jong Torah kajil nom e tin, gel u hen lang hijongle, thilpha hi chu, lunggel u, lunggel pha hi chu. Pathen, maaseh a simpeh ding ham, simpeh lou ding ham, langkhat a Torah jil ho, Aseiset kit u. Alangkhat a ipi ti tam tile, Torah ajil nom u, thilpha chu lunggel chu. Alangkhat a Torah ajil ho aseiset u, hutile, Pathen hei chu alahpeh ding ham. Asei chu, HaKadosh Baruch Hu metzarfa, מחשבה טובה, HaKadosh Baruch Hu metzarfa למעשה tia, ahivanga, khat le khat ahung kitatu teng le ahithei poi tiu chu, klal khat kinei intin. Alunggel pa toh chun, adeipa kita, akitatu a le, dinmun a chu, hithei lou chu. Adeipa chu aman Torah ajil nom hia, alunggel a jong, ipi ham, alunggel a vang chu Torah ajil ho amu nom lou a le vang chu, chang chu hithei kit lou ahi ti chu. Chujeh a chu ipi ti ta, ahithei chan a, ajil thei lou hon jong, kihet di chu, naitoh ta jong le, Torah jil ho ngailut di ahi ti chu. Ngailut keu hilou a, ahithei chan a, amaho hi dop ngai ahi ti chu. Pung jat ta. Ha? 40 dina? Sao na. To. To. Alekha chu kan chei be. Isei tabang chai ba chu. Gevura pa tikkun bolna dinga chu, mihem in ahithei chan a, ipi bol ding ham tia le, kilungsetna pa hung suhtam ding. Rav Shlomo Amar in ipi asei a, tulai phat hi, ahithei chan a, khat le khat kigel di chu ipi ham tia le, tulai phat hi, zman sakana kiti ahi ti chu. Koi koi a dinga sakana ahi ti chu. Masanga ana umsa pa chu, tulai khanga jong hi, anungpa rosem pa um jui ahi ti chu. Chujeh a chu ipi bol diu ham tia le, ahivang tikkun ibol ngai uve ti chu. A tikkun chu isei tabang chai chu, a Omer pa isim toh kitoh a, a tikkun pa chu, midot ho dungjui a tikkun ibol diu chu. A sefirot toh kitoh a, tikkun bol ngai chu. Iti teng le Mashiach hung ding ham tia le, doh ngai poi ti chu. Ipi jeh a doh ngai lou ham tia le, a tikkun ibol toh dungjui uva chu kingam ding ahitai ti chu. Noi langa um hon tikkun ibol lou laise uva chu, chung langa Beit Hamikdash kisapa chu hung kumsuh lou ding, hung Pathen in akoi suh lou ding ti bang chan a chu. Noi langa pa kingam ahi ti chu. A tikkun pa chu. Chujeh a chu, asei uva, tulai phat hi, makom, zman sakana hin, ahithei chan a, tiulim ho a bol lou ding. Chutah sea chu, ipi bol ding ham tia le Torah joh na, ahithei chan a, leharbot bol ngai, ha belap ngai ti chu, sim be ngai ti chu. Chuchu ibol thei teng le, tulai phat lai a rosem pa chu tikkun, kisulhum a, ta chu a rosem pa chu akhang kha um thei kit chu. Atamjon het lou chu ipi ham tia le asei a. Atamjon het lou chu, lai a tikkun neo khat nabol pa hi, kum kit a nan kithopi thei chu. Atamjon het lou chu ipi ham tia le, chi tunia thil kabol pa hi, akichai le, akichai dan a kikoi pa hi chu. Chipa hi hilou a, tunia neo khat tikkun nabol a, mitzvah neo khat nabol a ahile, akum kit jong le chun, chini khua mitzvah nabol pa chu nan kithopi ding bou chu. Chujeh a chu ipi ham tia le Chachamim ten asei a. Miching chun ipi bol ham tia le, ol ol a alu a, achaina le tam ahi chu. Chu Leng Shlomo a kona proverb a hung kimu hile kilom a, kasei kilou a le. Miching kiti chun, gou kiti chu ipi ti akhol ham tia le, ol ol a akhol, neocha cha akhol a, achaina le asuh tam ei bou ahi ti chu. Khatvei tam a tam ei poi ti chu. Chujeh a chu ipi ham tia le, asei uva, ahithei chan a, akum akum eihon, iteh nung u le, na, Pathen hounop hen, itia, igel uva le, ikigel lha uva le, Rav pan sei chu, ahithei chan a, tuni nikho a kona, ol ol a, chi nikho jouse tikkun bol, nikho, akum akum a, nikho jouse hi, tikkun bol ngai ti chu. Tunia mitzvah ijat nabol doh am. Chuti chun kilhon a chu kum kit le, nan kithopi ding. Chi kum kit a chu nabol be thei a le. Chi kum kit a pang chu nan kithopi be thei a chu nabol doh chan a chu akum, ningkum pa toh, kum masa pa toh, akum masa, masa pa nati taute. Chu jouse, mitzvah nabol jouse chu ahung kithokhom teng le, chulai dinga chu. Nahung teh nung teng le chun, chu jouse ahung kithokhom teng le chun, mitzvah nabol a le nop hi bou chu. Atamjo hi ipi jeh a ilhahsam u ham, ajeh chu chipa chu a down val ji ahi ti chu. Isei tabang cha chu, tuni nikho kichai le kichai dan a ikoi uva. Ta chu, atamjon mitzvah tamtah ichan lou uva. Eikithopi diu, ikisim lou u ahi ti chu. Eikithopi diu, kum kit a eikithopi diu pa chu kisem lou ahi ti chu. Chachamim ten asei uva, ihetsa bang uva. Ipi jeh a kut ho hi, aphat aphat a kimang ham, bemoado tia Pathen in asei khel khel ham na. Ajeh chu aphat pet lai tah chu, ahe ara pa chu, avah pa chu, athah beh a hung vahdoh kit ahi ti chu. Hichepa chu ihetdoh thei teng uleh, nisim sea mitzvah ibol ho jong hi, kum kit le he ara pa hung vahdoh hen ti idei uva le tuni khoa ha bol ngai chu. Ken jong kasei thei bang, ha bol ngai ahi ti chu. Chujeh a chu, hiti chu, thil tamtah hi kidang lou ahi ti chu. Arizal in na, Ari HaKadosh in, thil tamtah hi kidang lou ahi ti chu. Ipi jeh a kidang lou ham iti le, tuni nikhoa thilse nana gel pa chu, amun nin jong rosem anei a, chuti lou a jong chu, kum kit le, chu lungthim pa chu, nalhu a hung lut chet chet jui ahi chu, aphat nagel phat toh kituh chet a chu, hung lut chet chet jui ahi ti chu. Ipi jeh a hung lut ham. Adoh uva le, Rabbi Chaim Vital hon adoh uva, ipi jeh a hung lut kit jui ham ti chu. Ajeh chu tikkun nabol na di ahi ti chu. Alangkhat a, chuti lou a jong chu, mitzvah ho nagel a le, alangkhat a, chu mitzvah nagel pa chu, kum kit jong le, chu phat don chet a chu, hung lut kit ahi ti chu. Ipi jeh a, adoh uva le sei, bui talou, injo a answer pa chun, chupa jong chu adonbut ahi tai chu. Ajeh chu, injo a answer pa chun, ningkum a thilse nagel pa, tu don chet a nagel pa chu, tu kum kit a jong, chupa chu hung lut ahi a, chupa chu tikkun nabol na dinga hung lut ahi a, chutabang chet a chu, ningkum a thilpha nagel pa jong chu, tu don chet a, thilpha nagel pa jong chu, kum kit le, tu don chet a, hung lut ding, chupa chu ipi ham tile, nakalto be theina dinga kisem ahi ti chu. Chujeh a chu ipi ti tam tia le, asei chu, thil ho hi akidang poi ti chu. Tuni nikhoa accident natu a, accident natu pa chu, ipi jeh a ham ti doh ngai poi. Ningkum kum masa langa ipi nabol ham ti kikhol in lang hile chun. Aphat ma le thilse nana gel kha jeh a chu, achaina, tukum a jong thilpha nagel lou jeh a chu, a punishment pa hung lhung jong hi mai thei ahi ti chu. Chua chu, thil ho hi avet dan pa na, nan vet teng le, thil hi kidang poi ti chu. Avet dan dihtah pa hita chu nan vet teng le, kidang imacha um poi ti chu. Atamjon chu chu hetthem lou jeh uva, kei ipi jeh a kachunga thilse hung lhung o, imacha hung kibol khel lou a ti uva, ningkum a abol masat pa chu kigel, agel phah talou chu. Jeh a chu atamjon chu, cheshbon hanefesh neina dinga, ningkum a thil nagel lou, nangin, atum bele in, koima musah lou dingin, diary khat kikoi in lang. Chulai chun, tukum, chuphat in, thilse kagel e, jih lha in lang, ti chu anin in, nabol toh kituh in record bol le chun, kum kit le ve in lang hile chun thil natu toh kilhon a, ajeh ana um chet chet di ahi ti chu. Abui poi ti chu, Ari HaKadosh in ta chu. Rav tamtah in jong ta sei uva, abui imacha um poi. Atamjon chu chu ibol lou jeh uva, bouseh a chu abui dan a igel u hin na, ti jongle abui poi ti chu. Chubang cheh a chu Rav te hon, akhang akhang a pe, ipi ham, thil ahin bol ho chu, ahe ara pa, avah pa chu hung kilang thah thah me ti chu. Tekah bang, eiho ilungdong u a, chuni khu tah chu, ilungdong u a, kei jong, kaga khul a le, kum tamtah jong, kei lou na. Ipi chu tam tia le sei chu, tua, Seudat Hodaya inei ni uva chu. Koiman kigel lou chu, gu hung juh ding kigel lou chu. Na. Gu phat lot lou a ta chu. Khatvei chu ahung jul ha jing chu. Hoitah a ikhul uva le. Chuni khoa chu ipi ana suh ham ti khul in lang hile chun thil tamtah ana suh na chu jongle. Khat chu ipi ham tile hetthei pen chu. Khoni HaMe'agel ana tao nikho a, gu ana juh nikho. Chuni chet chu chu hi chu. Ahe ara pa hung vah ta. A bracha pa hung khel a kit hi chu. Chu het ngai ti kasei tabang cheh a chu. Chea chu. Eidalha ho, amaho, lhagao dopsah na dinga jong chu. Tuni khoa eibol tabang chet uva hi, tuni khoa thu isei pa jong hi, kum kit jongle isei tabang chet, tu phat a, ama phat, adalhah phat ahi jeh a chu. Ama, kum kit jongle, kithopi theina ding uva chu na. Ipi ham tile, isei pau hi, lai, tamtah isei pau hi, chipa hin, kum kit jongle, ilunggel uva isei tabang chet uva chu. Phat, shiva sungse tu taote lou le, shloshim kati poi lou le, kum khat sungse a, phat ho, ama pu lunghemna, naman pa, tia chu lunghem ahi va, ipi ti lunghemna naman ham. Atamjo chu, ju a kisim loi lou le, jat jat um chu na, lunghem jat jat um chu. Khen khat chun ipi ham tile lunghem vang uva, alunghem toh kitoh uva, athi leiset dalha pa a ding, ahilou, nu ham khat a dinga chu, Torah le mitzvot tamtah abol be beu. Chipa chu kum kit le, chipa chun akithopi u chu. Kum kit jongle akithopi diu, chipa chu, eiho jong, tia chu kum kit jongle, Chi phat hoitah iman sung si uva hi, kum kit jongle, isei tabang chet uva chu, chi phat chu, in kithopi uva, eiho jing jong. Ipi ham thil dang dang ibolna uva jong, lolhinna imu thei u ahi ti chu. Chu het ngai intin, phat, minute niam khat bou kival Pathen in isei kha jouse u, in vangboh pi intin, Leilui Nishmat Sarah bat Avraham Avinu. Ama lhagao dopsona hung hintin, chutah le, isei tabang chet uva chu. Mitzvah ibol jouse un, akum, akum kit a jong in kithopi thei uva, ikalbe, ikalbe thei uva, kum suh, kum suh lou a na, khilha lou a, ta ikalbe, ikalbe thei uva, ei vangboh uvin tin, gal a che sepai te ho Pathen kithopina pen tin, chutah le adamlou ho Pathen damna pe hen lang, chutah le, ahithei chan a, houbung, kilungtona inei theina Pathen in vangboh tauvin, Chazak ubaruch.